Märt on sulle mängu parim auhind teist mängu järjest. Võit Kuressaarele, taga null. Mis sa ütled? Ei tunne on suurepärane, et siin nädala sees oli karika mäng ja tahtsime tõestada, et see ei ole meie mäng ja tulime täiesti uue suhtumisega peale, et saime sama energia peale nagu Flora vast oli ka eelmine nädal, et tõesti poistelt teine nulli mäng järjest ja väga hea pingutus, et korralik meeskonnatöö, et kujutan ette, et oligi raske mängu parimalt valida, sest variante oli lihtsalt palju, kuna mehed töötasid võrdselt. No Kuressaare oli tõesti täna nagu meeskonnana tugev, aga siin lõppude lõpuks sai ikkagi määravaks see, et sa tegid rabasid tugevat tööd nii kaitses kui ka lõid siis penaltist olulise teise tabamuse, aga ma just tahtsin selle koha pealt küsida, et kuivõrd oli just asja selja taga see kaot karikamäng, siis kui palju nüüd teie ettevalmistus erines tänu sellele? Kas mingid muudatusi sai just tänu sellele tehtud? Ei ütleks, et muudatus oligi see, et õppisime oma vigadest ja Tartus me ei mänginud oma mängu, et pigem mängis Tartu mängis seal nagu meie muidu mängime, et kõrge pressiga ja väga agressiivselt hästi mängisid, et tahtsime lihtsalt asja ümber pöörata ja seekord koduväljakul kodufännide toel lihtsalt energiaga lihtsalt panna suurem tahe maksma. No väga olulised kolm punkti teile ja tõusite seal tabelis ka nüüd siis eelviimaseks. Kui valmis te meeskonnaga teiseks hooaja pooleks olete? Ma arvan, et väga valmis, et praegu peaaegu kõik mängijad on terved, et Soomre on pikem vigastusega eemal, aga nüüd Otto Robert Lipp on ka tagasi ja oli näha juba, kus vend liikka lippab väljakul, et on järjekordne kiire käik pingilt tuua, et ütleks, et meeskond on praegu väga heast toonuses ja oleme nüüd sügis ringiks väga valmis. Ja me mäletame, kuidas Lipp hooaja alguses tegelikult tegi suurepärast tööd, nii et on hea meel näha, et noor mees on taas valmis. Jah, see on väga kiire mees, et suur abiks rünnakule, et männil on ka paugutab seal ja et praegu on väga hea siis.